Uşaklar, şindi teklif ederim sizi bakmaa çizgi film gagauz dilindä. 12 biliner çizgi filmi, bölänicä Fiksiklär, Üç kedi, Azartlı aylä, gagauz dilinä proektin çerçivesindä çevirildilär. Proekti TİKA türk agentstvosı tutturdu. Bir yılın sırasında bu uura muzıkacılar, aktörlar, montajörlar hem ses rejissörları işledilär. Bu proektä girer 77 çizgi film. 77 bölüm, ölä deyecez. Bu proektä pay aldılar kocam te bir komanda profesional insannar. Bän olarak bu proektin koordinatoru isteerim sölemää, ani büük havezlän hem dä büük mutluluk kablettim işleyeräk bu proektin uurunda. Material baştan maasuz GRT cümnä kompaniyasına deyni yapıldı. Bunun için işä cümnä kompaniyanın çalışannarı da katıldılar. Bundan sora proektin koordinatorları avtonomiyanın uşak başçalarına da kararladılar göstermää. Pek var büük umudum, ani bu filmlerin yardımınnan uşaklar çekileceklär bizim dilimizä, işideceklär, nesoy gözäl bizim dilimiz öter, gagauzça. Gagauziyanın genel üüretim bakanı şindi çizgi filmnerini uşak başçalarına yollandırêrlar. Çizgi filmlär yardım ederlär bizim uşaklarımıza, Gagauziyanın uşak başçaların uşaklara yardım ederlär üürenmää gagauz dilini. Onnar çok önemli bir material bizim uşaklar için, bizim anaokullar için. Biz teklif ederiz bizim üüredicilerimizi, gagauz dilindä üüredicileri, ani onnar koysunnar uşaklara bu filmleri, çizgi filmleri, göstersinnär onnarı. Uşaklar taa büük havezlän üüreneceklär bizim gagauz dilimizi, ana dilimizi. Hem taa çok isteerim sölemää, ani biz teklif ederiz üüredicileri, uşak başçaların müdürlerini, ani onnar bu multfilmleri yavaş-yavaş fleşkayı kullanarak alsınnar evä, versinnär uşakların ana-bobalarına, ani ana-bobalar da uşaklarlan birliktä izlesinnär onnarı. Çünkü uşak görüncä, ani ana-boba da onun ilgisini çeker bu multfilm, o da onu çok severäk izleyecek, bakacek. Ölä yavaş-yavaş, adım-adım üürenecez gagauz dilini. Çoyu gagauz aylelerindä rus dilindä lafediler. Uşaklar ana dilindä zorlanêrlar lafetmää. Sade bunun için bilgileri gagauz dilindä türlü kolaylıklarlan lääzım kaaviletmää, söledi üüredici gagauz dilindä Praskovya Çoban. Çalışêrız, ani bizim gagauz dilimiz kaybelmesin, uşaklar bilsinnär gagauz dilini. Çizgi filmlär dä bizä çok yardımcı olêrlar. Bakarkana çizgi filmleri, uşaklar karşı gelerlär laflarlan, angılarını üürettik zanaatta. Я с удовольствием их смотрю. Мне понравились «Три кота», «Простоквашино». Üüretim bakanı hem üüredicilär ana-bobalara nasaat ederlär uşaklarlan birliktä gagauz dilini üürenmää hem evdä çizgi filmnerini siiretmää. Мой ребёнок посещает детский сад номер 4. Да, конечно, я возьму на заметку, так как ребёнок, придя домой, сказал, что: «Мама, ты знаешь, сегодня Прасковья Георгиевна включала мультики». Ну, я и подумала: «Мультики, так интересно». Да, говорю, на мультики на русском вы смотрели? Говорит: «Нет, Прасковья Георгиевна включила на гагаузском языке». Я у ребёнка спросила: «Как тебе понравилось?» «Да, мама, ты знаешь, это были фиксики, но вот мы слушали их на гагаузском языке». Я даже где-то говорю ребёнку, спросила, говорю: «Beendin mi sän?» Ребёнок: «Мама, pek beendim». И попросила у Прасковьи Георгиевны, как родитель, на флешку, если можно, скинуть мультики, чтобы мы могли и дома детям включать. Svetlana Dimitroglu, Mariya Statova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.